Angni MLA ong·na skang, badiagipa mangmang, Alamgre Gambegre constituency-o black topping dongaming. Indake anga black topping on·chenga. Gaura dakna gambun aganja. Je mandean angko jegen, ia mandeko mikcha daktoto. Aling MLA ong·na skang badiagipa mangmang black topping ong·aming. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na, da·alo mingsinggipa chingni Saleng MP, uni agananiko nikna gita man·enga. Gambegre area-ode, uni MLA ong·na skangde, black topping-an dongjachim, Salengni MLA ong·na skang nikna gita man·enga. Rama jal·angrang baritana dingtang namaming anga aija. Indiba, ia an·chingni a·dokgre Purakhasia, Gambegre, angni skango Dalamgrini man·a. Ia Dalamgriko man·miting somoiode black topping ong·o nikja. A·dokgre Purakhasia mangmangba, Purakhasiana black topping ong·ja. Angni chasongo sangsa black topping-ko on·emingna, haiwa, naningni Gambegreoni, haiwa Purakhasiona black topping-ko nanga on·cheng. Indiba, iako re·ari, chalsisi gari namnamako da·o bike scooter salaigiparangba, chale beko de chukai. Ne meko manjuk ni gari dongpai. Bisongni gari namnamako de aija ha bisongde. Gualaya. Inanto anga mijao ka·onangemingna. MLA scheme-ko bonatsrangbo jokto. Inemingna anga krengam. Ia MLA scheme-ko bonatkan angni krengora da·ode merakjokna MLA gimikrang chagrama. Ei, da chara dakbo. Ia MLA scheme-ko da bonatna. Resolution na bonimna buang. Ong·jode an·chingde ma·ko chagen, ni bute. Ai, aganjok, ia MLA scheme-ara ge·sa sko sa·dikatgipa sa. Public manderang rama jal·angko nija, development-ko nija, dangot suot dakemingna, angna tin on·bo, angni iko on·bo, angni bi·san admission, angni iko, iako on·gipako namnikbatani. Bisong agana angna, ua MLA. Ai, nagana, an·chingni manderangko da·alona kingking an·ching skija ong·ode, an·ching ia gimikko namrona dakna nangaigen. Da·alo government-ni dingtang dingtang scheme donga. Education-ni gita scheme donga. Haiwa, nangni gini agriculture-ni gita scheme donga. Iarangko na·song dake on·na man·aba. Iarangko an·ching dake on·na man·gen. PWD donga. Haiwa, nangni gini soil department donga. Irrigation donga, water resources donga. Iarangko dake on·na man·genba. Na·song an·tangtangni bilko uija. Aro mingsara dongjok officer-rangba ia bilko uija. MLA de MLA scheme-kosan dakna man·a ine changa. Da·alo niatbone bang·bat officer chiang inibo. Na, ba, saba scheme man·gijagiparang, MLA-rang iang ong·ode meakana? Na·songni iade scheme ong·jabani buge. Ko MLA-rangko. Jean an·tangni bil ma·sigijagipa dongbomo. Irrigation aganpa ong·ode, soil agana ong·ode, soil department-na maiba songna proposal ong·ode, iade na·songni maiba ong·jaba. Maina na·song interfere ka·enga ine bua. Nigodiba jada matma dakgipa scheme man·gijagipa MLA-rangde, uko bibirari, ui, ni dongai dakrikja. Ia MLA jensalo select ka·aha, elect ong·aha. Ia MLA-ra angni a·jani ning·ao donggipa, block-ni ning·ao donggipa, gimikni nangan padot ong·aming, gimikni nangan chairman ong·aming, gimikni nangan member ong·aming, aro gimikni kosako ang bil dongaming. Iko uija. Officer mangmangba uija. Anga bilsi 10, ia nangni gini privilege committee-ni chairman ong·eming ia rule gimikko anga chetrang jang dakpile poraijok. Aro plus, angni skia pora man·aniko anga an·tangni JPU sikna ba gaura dakna gambungna ra·ja. Indiba manderangna jakkalna, an·tangni nanganina, anga songnokni manderangna jakkalna iakon poraia. Anga public administration-ko poraia, anga law poraia. Inde bia gimikko poraiana, anga nangni gaura dakna gambungna nimna poraia ong·ja. Indiba je daka ong·ode, anga jawa gipin skia man·giparangni jakchi chabokako man·jakanan boha poraia. Da·alo chabokgipa bang·preta. Ma·siakoba aganakomo. Da·alo niate nibo, songni manderang, ia BDO-na baten, gram sevakna do·boktoke on·a bang·amde. Omongja. Gram BDO-kon dal·bate ra·piljaha. Gram sevakkon dal·bate ra·pila. Omongja. Mainana gram sevakko ropa dakprimna an·tangni nokko select ka·kana buimna. Inde da·alo niatbo gram sevakana Sentaparani nokrangkoba cha·angjok, cha·angabamo. Uni ja·mano, haiwa, indikni nok baispa giniko tangka cha·angjok. Barita bakko chapemina an·chingni Gambegre poko skango angni MLA ong·na skang, crore 2 bate mine ia Kangalangni nokniko tangka cha·anga. Anga rasong dakna gaura dakna ong·ja. Indiba angni MLA ong·na skang badiagipa mangmang angni ia nangni gini Dalamgre Gambegre constituency-o black topping dongaming. A·gilsak atchichengoni a·bachengagipa gita dake, Adam aro Hobani a·bachengagipa gita dake anga black topping on·chenga. Gaura dakna gambung aganja. Je mandean angko jegen, ia mandeko mikcha ratbotok. Saleng MLA ong·na skang black topping man·a man·ja? Anga na·songba asongdaken. Saleng MLA ong·na skang Darunguri black topping dongamungna. Ong·jamungba. Mo? Dongamungni. Skango ia Darunggurio minister bai sposako ong·jokba. Jenikba minister ong·angjok. Aiwa, Jembagri jolniba, Kosak jolniba, nang·ni maimachim. Nimarsonba minister ong·jok, Gopinathba minister ong·jok, aro Luluba minister ong·jokba. Minister rahane, na·song ong·agipa, Salengni minister ong·kuja, ia area-ko man·oba. Ong·kujaba angade. Manderang agana, ia Salengni scheme ong·ja ine. Sajara. Badiaba ku·chi uragipa mande MLA scheme-chi black topping tarina man·gen ne. Aigan mija aganjok. Ia, an·tangko gaora dakemina, alana scheme ara dakpuremina, tiktuk taktak dakemina, songo noko dala dakpuremina, gambingmingna. Ia Salengni scheme-ni, center-ni habani buke. Sa bok center-niko ramajangode, bani ong·gen. Ade, ainang changsrangja, ian dakba jara ku·chi uragipa manderang dongaro, an·chingo. Ha? Aro ka rokpa dakpurian dangbotemna. Nangbe Saleng mekon ningjugai. Ana nang genba nimna. Aina ranta. Ia. Jatena nok namako nikna man·ja, skul namako nikna man·ja. Indiba nangko songo noko donggipa mani chabatgipako nikpilahani. Ia manderang. Da·o support-ko dakpilgiparangna. Mija changsa merakchokna. Ia. Nok nokmagipon hajira ka·gipa bia iangemingna. Anga nang·na amikamoni tangka solenga. Na·ba chingma apsan apuda. Nang·na bang·a bi·gen ba bi·uanaro. Ha. Nang·ko anga hajira rajojok napnide jip. Na chanchiatni bo. Nokjam dongchingjagipan songo gangbinga. Nik rokpil pangna pila. Ai nok nokbagipakon. Mane, mani chabatgipakon ro. Baisakon bagano. Nakpile jara. Ia songni manderang politics ka·pilaro. Baisakon bagano. Da·ode palding dingbagipade tolam todo dakemingna na·songniko bre, na·nige nama chanange. Niatnibo da·alo mama. Ia Bangal Dungri elakapara an·chingni bemna, an·chingni songonikon, an·chingni noksamonikon, angni nang·ni demechikon, angni nang·ni depantiko chabokemingna, seke katangenga, chabokangenga. Da·alo seke katangboan aganjane. Me·asarangkoba an·chingoniko, an·chingni area-niko, baritaba sak 50, 60, 100 batgnok. An·chingni area, baro similniko chanode, hajaran gapgnok. Kam on·na on·na nimina rimangenga. Ia Bangal Urirangko daraka imna makre pil donggipa dongama. Mitamde banoba napkete dongenga, mitamde sijok, mitamde report-an dongja. Saoba me·chik man·anggiparangkode mitamkode pale chaengjok. Mija mamang anga iko assembly-barang namen aganjok. Assembly security aro ia security safety-ni gimin chinga mija jegrika. Anga jegrika ino. Mija mungpa. Ia security safety-ni-gipara nang·ni ingni ua. Ua sota chawe chaiko miksongja. Indiba an·chingoni songni man·gipa unemployed. Jerang kam dongja. Iarangna kam dal·dalako on·gen imna rimang imingna. Bisongko gale chatgipa, nosto ka·e chagipa, pale chagipa, iarangba ge·sel security, safety donga ingipa. Maina an·chingni area-ni manderang kamde dongenga. Mainana skul poraiani, da·o dake skul poraina gita namnama skulrang dongja. Chanchadinibo. Da·o, niatnibo mingsa donga. Ai kona aganea, aidanga sak 15 sak 20 mama ong·on. An·chingni Meghalaya gimikna anga skulko inda nanga, napna on·naba donga ine. Man·gen. Maina napna man·jawa. Maina gimikan government school. Indiba government school-ko da·ode bang·batan bi·sarangko watjaenga. Maina watjaengana skul namja. Indiba knalo government school nambata ong·ode, angni bi·sako anga private school-o school fees on·e mingna namnama, nangni uni, namnama cha·aniko anga government school-o on·a ong·ode, namnama dress-ko anga government school-o on·a ong·ode, maina angara private school-o angni bi·sako watgen. Unode anga angni bi·sarangko indin watna man·jawa ni school-ona. Katani kata, nana rokom mangpreta. Indiba da·sian niagana gita merakana, songo noko alamala skie man·guruparang, dangotai, na Salengniko mai mani chengjokne mugia. Man·e chanade MLA-de chakatatja. Man·e chanade MLA-de man·jawa mamung skalomba. Chang 1000 chakatoba, Bilsi 100 chakgiparang na·songna aganatenga. Darang MLA mingba chakbo re·bo, mane cha·na na·song manchik bangjawa. Indiba, jensalo na·simangni rama jana namanggen, jensalo na·simang an·tangtangni bagan bariniko nambata damo palna man·gen, ino dena automatically mane cha·gen. Indiba jena sia, uade chasongna mane cha·jawa. Indiba da·alo, Salengara rama jalango tariama tarijaenga uko check ka·bo. Da·sia agana gita, dango chu·gimna, na ti man·jokni, na iko man·jokni, iko man·jokni, guari guari dakmajona jotton ka·enga. Skangoni, baditaba bilsi, an·chingni Meghalaya man·cheoni pun ba·giparang dongaba, MLA man·jokba. Aiko aganatenga, Salengko judge ka·na skang, Mukul bilsi 30 man·jok. Baditaba chang minister ong·jok, chief minister ong·jok, iangni, bini area-chi. Badita ge song develop ong·jok. Song gimikan, area gimikan black topping ong·jokma. Angni Salengni Gambegre constituency-de, da·o song ge gittim ge 30-rangni gita sanjok. Gittim ge 400-rangoni black topping man·kugijagipa. Hai ua wa·kantagipa man·jok. Skango, angni MLA ong·na skang maini gimin, da·sia aganade Jembagre ni, mane, an·tangni area-na black topping on·na man·ja. Skango na·songna on·na man·jok. Da·oba bide rangsakkon bang·preta on·na man·gijagipa. Iangni nibo. Aro bide MLA ong·a changantin minister-ara ong·ani. Minister-ara ong·a. Chasongnaba minister ong·janggipa dongjane, MLA ong·a changantin minister-ara ong·a. Niate nibo. Ani biara, da·alo, na·songde PWD ra·kujaba, angni chasongsa PWD ra·a, angni area gimikan, angni chasongsa PWD ra·a. Dalamgrini manderang, maming saloba, aiwa, Gambegreo cha ringgen, an·chinggreo cha ringgen ine man·ja, Salengni jumangsa. Angade gipinni jumang dongja, angni jumangsa. Da·alo, ia, na·songni armini, mane angnan, Purakasini manderang, darong uni gita rama tapching tapching dako salsi sigen ine na·song nikjagen nongba. Da·o ino dokan dakatoba, cha dakatoba, haida sabade palna naba donga. Ha? Melimni manderang, da·o gita niga mande salsisi. Ia mitakgiparangna agan buru. Ia, Salengni esen irte irte. Aiko rama tarijoni pangni. Ija ong·ba. Katani kata, da·o gita niga bawe. Me·su paratoba na·song man·a nok da·ode. Iko, ia da·ode bongsa bongni man·engjok katani kata, aro nambata damo palna man·jok da·ode. Minus kauni dakjerangko, da·si angko mitakengana, rama namjani. Haiwa, Mukdangrana, haiwa, nani gini, bang·preta su gittim, iangni, rangsakona men, songona mama, rama namja da·o. Angko mitakana, an·tangni ramako dari. Oi. Inan oenna pengaro. Saleng MLA ong·na skang badiakba mamang black topping ong·mang nimna. Da·alo, anga na·song daken an·chingni area amija aganachokba. Ia medical college-ko an·chingni Gambegre constituency-osa, Tura ong·ja. Salengni constituency-osa medical college-ba, hospital-ba. Haiwa CHC man·jok da·o, an·chingni